Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan membacakan puisi yang berjudul Hujan di Bulan Juni, karya Sapardi Djoko Damono. Hujan bulan Juni, tak ada yang lebih tabah dari hujan bulan Juni. Dirahasiakan rintik-rintiknya kepada pohon berbunga ini. Tak ada yang lebih bijak dari hujan bulan Juni. Dihapusnya jejak-jejak kakinya yang ragu-ragu di jalan ini. Tak ada yang lebih arif dari hujan bulan Juni. Biarkannya yang tak terjaga diserang akar pohon bunga ini. Sekian puisi yang saya bacakan. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.